Nitukenete amu nwitite na mbere na guturaithiria. Anu iji no waranirie na obici cia Meru TV na Thiri FM, ukaigua kuri na untu buti ukugwiria kuuma kiri programu iria igwita ruone. Nandi no utume maoni jaku gukurukira email yetu iria ni merutvcomplaintcenter@gmail.com, kana uturingire thimu gukurukira 0114 190 962. Meru TV, kionere mwanya. Iri ntuku ya muthia ya kiumia ijikene ta ntuku ya Njumaa, ntariki 4 mweri jwa Julai kana mweri jwa 7, nkugwata ugeni. Twithirwe tugitegagira mantu kathumba uria jethiritwe jagita na mbere na gukara maturene jetu na nkuruki nthiguru yonthe ya Kenya. Riitwa riakwa mbita Dennis Mutuma Muthomi. Twambirie na riboti yegie mateta ja biashara na nkuruki arimi ba kimera kia miraa. Ni aria baciumiritie na kumeneria bunene atongeria bairi baria bagwatirite giti ta mawaziri ba urimi, umwe wao ari Mithika Linturi na kinya Peter Gatira Umunya. Kuringana na akari baba ba Igembe na nkuruki arimi ba kimera kia miraa, baugite atongeria baba bo bairi nibo batumire makatero bethirwa bagitonyera biashara ya urimi bwa miraa, na nkuruki bakiuga ibo bathukirie biashara iji kagitene karia bari utongeriene ta mawaziri ba urimi. Ni aria nandi akari baba barombete Profesa Kindiki, uria ni munini wa rais, kagitene gaka gutigira na kuingia wirane buria abekire kagitene karia ariungite ntere iji bwa kuthiria makatel bonthe baria bethirite bagitonyera biashara iji na kumithukangia. Bakirikiria akari baba ni baugite ati biashara ya miraa nionekene kwinama nthiguru bunene sana, na nandi batikwona kinya mbecha cia kurungika kana cia gutumira ndene ya family ciao. Uria uguturugura na riboti iyo ni mwandiki wetu wa nteto kuuma ntere cia Igembe, Mukiri wa Nkonja. Ni abiashara na arimi ba kimera kia miraa, indi bakimeneria na kuuga ati kuuma miraa iria nkuma macartels, ni bombite kwithira bari thinene inene, kuuma kinya bekirwe njarene cia wari waziri Mithika Linturi, amwe na kinya wari waziri nwe Peter Gatira Munya, bakiuga bo, kaita kau nirio kimera kiki nkumire mpangi macartels, na indi mwanka thaa ii gitomba kwithira gikionokua, no kabaria bekiri wirane, na iwirane bo bationa. Na riu indi ni bakuromba rais wa nthiguru nwe William Ruto Kuumba kwithira akionokia kimera kii, nontu ni kiarimba kuntu kuu bethaa bakirira. Itumbite kwithira twina CS beli bakulukite, tawe Peter Munya na Mithika Linturi, lakini antu bau baete cartels ba kimera kietu, cash crops kietu, nontu bathukirie miraa kabisa. Rais, ulituambia utafukuza macartel na tunangoja. Sasa ni mwaka wa tatu. Isiwe tena tunangoja watoto waende shule, hatuna madawa nyumbani, hakuna kitu yoyote ambayo tuko nayo. Hata saa hizi mahali zingine zimeanza kufungwa fungwa manyumba town, tunakuambia utukumbuke kwa sababu hata sisi tulikukumbuka. William Samoei Ruto, tunakuomba tukiwa tunanyenyekea. Ulitupea waziri anaitwa Mutahi Kagwe, lakini tunaona hatusaidiki kwa sababu huyo mtu hajawahi shughulikia miraa, na sisi watu kulima wa miraa wa eneo hili tuko na shida sana. Riu indi ni baugite kinya Kithure Kindiki, nontu neekire wirane ari nteere cia Maua ati akomba kwithira akieberia macartels baa. Untu buu butironekana kinya nunu bukithithika, na indi ni bakua mwanka thaini baremetwe kinya wikia nabo cukuru. Uturomere twi Miru, Kindiki bia twakuririkanira, tubwithire miraa wenda kana warea. Tutikwelenga nu utisore. Embe tukuthina. Embe tukuthina. Ana batiwita cukuru, uti ukunda gachai. Twirara mpara, baba kurara mpara, batiutalika. Miuto ke ukunjwa iria irare size 40 na irare 35. Shida kadhaa. Mara miraa imekosa soko, miraa mingi ile inaharibika, inaharibika kwa mashamba. Tunapoteza pesa mingi, watoto wengi hawaendi shule. Kama saa hii watoto wanaenda kuripoti university, watoto wengi watakosa kwenda chuo kikuu kwa sababu miraa yetu haina pesa. Ifunguliwe na itembee, biashara zirudi, masomo iwe sawa, watu wakae sawa kwa biashara zao huku, na tuendelee na relationship mzuri. Hatutasema sisi one term, tunakuomba. Hatutaki hiyo maneno ya kusema one term. Yeah, tutasema two term. Tutasema two term. Yes. Tu peke yake. Ukituhakikishia miraa yetu iko sawa. License zao zote ziondolewe, waanze kupewa license upya. Si ni sawa sawa? Ili wakulima, wanabiashara na wale ambao wananunua tuambiane ni hivi na hivi. Keripotera Meru TV, kuuma Kengo Igembe Central, Mbeta Mukiri Onkonja. Tukirekana na riboti ya Mukiri wa Nkunja, tucokere mwanka nteere cia Central Imenti. Ni aria mwerekeria munene kana CEO uria ethagirwa arungamirite mbondi ya nchobi ndene ya kaunti ya Meru, uria wijikene ta Daktari Mbabu Muguna, na arombere kuriungira nteere cia Mbuinjeru, wandini ya Buthuguchi West, kiri gicigo bunge gia Central Imenti. Na bubu ni nyuma ya akari ba nteere ici kurita mateta jao gwa kagita jegie mbaa iria iruguri nteere ici na iruguri akui na cukuru ya Mbuinjeru Primary, na buria ni gwita ti na watho. Kuringana na Mbabu, ibarombere gukinya nteere ici na kuinga mbaa ici, na nkuruki bomba kwithirwa bakirita mukana jumurito kiri bamwe ba biashara ba nchobi baria bati kuthingatira mitaratara iria ikwendeka ni thirikari ya kaunti ya Meru. Jeff Agituma na riboti iu. Nawe Daktari Mbabu Muguna na mabithaa bangi ba thirikari ya kaunti ni bakinyite nteere cia Mbuinjeru, iria iri wandine ya Bothuguchi ya Baruguru kiri gicigo mbunge gia Central Imenti. Ni aria naku bakinyite nteere iji nontu bwa kuinga kirabu nakio kiri akui na cukuru ya primary ya Mbuinjeru, uria naku ni giuta ti na mawatho. Mbuinjeru Market na Mbuinjeru Primary gaciankene. Kwou guti mbaa i Mbuinjeru Market you qualify kwithirwa igi operate, nontu iri within radius iria 300 meters. Indi mono mono aria nchobi ikwija gitwana tunini, itukwigua bubui nontu nchobi itigwitikirua mitaene ina twana nyuma, itigwitikirua aria cukuru iri, itigwitikirua kuntu gutitheri. Na tukwaria bo, twetikaniria that kithomo ikio the most important thing kii tubati kwa aana betu. Mantu a nchobi jatitutethia, na kwou mbaa ikethira iri akui na macukuru, uti kithomo kikendelea. Na twauga mbaa ikendelea, nontu kithomo ikio kina baita nkuruki ya mbaa, na tutikwenda aana ba ntuura iria barema kuthoma nontu bwa kwithirwa barakui na mbaa. Nkuruki, Daktari Muguna natariritie mauthuku kathumba jejaga kuumania na unyui bwa nchobi. Records iria irio 4% ya ikuu bionthe biria bionekana, 4% Kenya na world, biumanagia na nchobi. Koguo ukethira antu inya mochari, antu 100, bana bao chunguza kana nkuruki, ukethira i nchobi itite nabo. Wethirwa ka witite cibitari kinya iriku, antu 14 kiri bau bari cibitari, tumirimo twao tuumenie na unyui bwa nchobi. Weta kiri antu baria babutwa ngugine, 23% ya antu baria babutwa yumenie na unyui bwa nchobi. Muntu no abutwe niuntu bwa itumi bingi, indi nchobi yonka ni ucontribute 23% kana nkuruki. Ni aria bakirikiria bakuuria mwingi kwithira bagiita kiri cukuru cia utea na ubundi, niuntu unyui bwa nchobi butithirite bukibatethia na njira kinya iriku. Thirikari ya Meru County ina many VTCs, that is vocational training centers, na ni iriaira aritwa, ni bariaira some capitation, ni bariaira. Kwou you are ready. Uwe ita in any vocational training na ukareceivewa, ukalearn many things. Kwina mantu amaingi jaritanawa in polytechnics, antu a kutinda witite kunyua nchobi, enroll in polytechnics, weta uritanwa skill, it can be driving, it can be beadwork, it can be saloon, na mantu amaingi muno ya kuritanwa in polytechnics. Wite nawe kenda ugain those skills, wite wambiririe either ngui ciaku, no withire kinya wina an opportunity e kwandikwa somewhere, au uka apply your skill, na ana betu ba Meru County batithira muno muno be nchobine, to engage in polytechnics. Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Munini wa gavana wa kaunti ya Meru, wakili Linda Kiome, amwe na atongeria kathumba ni bombite kurita mataro jegie maandamano na nkuruki mwerekera jwa nthiguru ya Kenya na kinya kaunti ya Meru. Bakiaria ni barombete akari na mono mono gikundi kia Gen Z gutigira batigutumira njira cia winyangia kana cia kureta hasara kagitene karia bakuthithia maandamano, nontu bo bugeta na mbere na gucokia nthiguru ya Kenya nyuma. MC Mutonga na rugono ruu. Akiaria nameneretie bukatha maandamano jaria jombite kwithirwa jakithithua niuntu bwa winyangia bwa into, na nkuruki nombite kwithirwa akieja na mutaratara tungi ni Deputy Governor jawe wakili Linda Kiome. Kwanza sana, salamu kutoka gavana wetu, Mheshimiwa Isaac Mutuma M'Ethingia. Ya pili, nitaongea kama wakili. Katiba yetu ya Kenya inaturuhusu kufanya maandamano, peaceful demonstration, maandamano ja thiri. Hiyo ni haki yetu kama wananchi. Lakini mkumbuke, maandamano, kuna mkataba ambao unafuatiliwa kabla ya mtu afanye maandamano. Lazima uambie polisi au ambao wako hapa security, unataka kufanya maandamano, ndio uweze kupewa security. Na ile security ni ya kukupea wewe mwananchi security na kupea watu wengine security ya vitu vyao ambao wako na right ya ku-own property within the Republic of Kenya. So right ni mbili, right to life ya maisha yako na right to property, ku-protect property za watu. Mnajua historia ya ile nyumba. Sheria ilivunjwa. Sawa, tuandamane. Lakini kwa ile tangazo lako la kuandamana kwa polisi, ulisema utavunja nyumba ya mtu? Turinge acio, mam. Uni ndi muciari wa Gen Z. Turinge acio. Ndio, mother. Mwana wonthe wa Gen Z aja uni ndi. Mam. Ndio, mam. Au. Last time ni ndonete kwina maandamano, ndonere ana bakwa babaingi mono ba njirene. Aba baba. Na ndaigua muciari umwe akigera kanyua akiuga ana baibo bagatutethia. Ngai. Ndamuria baku ina bari. Maandamano. Acha. Shindo huyo. Twire atiri. Ugana mwana ukwa akaringwa risasi umirite njirene kwi maombolezi. Umirage ana baibo bagatutethia. Atia? Na nindenda kubwira atiri antu ba ghetto. Ndio, ndio, ndio. Utumirwa ni anasiasa. Tutenda. Batureaga tukoria thimu. Raundi iji turibera NO. No. Tunendania na mwakuru wa nana. Ndio, na, ndio. Ndio, batutongerie. Inatoa risasi ya kuua. And we are not here to kill you. But ikifika kiwango ya kuvunja mali ya watu, ole wako, hatutakuacha. Hata kama tutakupiga kichwa ama kifua ama tumbo, tutakuvunja mguu. Na tukivunja wewe mguu, utaenda kwako. Utaenda wapi? Hospitali. Na barabara, kwa sababu utakuwa umefunga, iko possibility ya kwamba unaweza bleed, na uki overbleed utakufa. We are not here to kill. We are not here to kill. Na politician akisikudanganye ya kwamba polisi hana uwezo ya kutumia bunduki kuua, tuko na jukumu tano ama nne ya kutumia hiyo bunduki ya kuua. Hiyo si rungu, na hata rungu inaua. Jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mwitonga ngikuripotera ndi ndene mutindo jwa Kangangi, North Imenti, Meru TV. Kungana kuni ati County Commissioner wa Meru wijikene Jacob Ouma narombete kana narombire kuriungira gichuka bunge gia South Imenti ntuku ya goro. Ni aria aretere na mbere na kwaraniria na akari ba gicigo bunge giki amwe na kwariria gikundi kia mbeu mbithi kana Gen Z, nontu bwa maandamano jaria jombite kwithirwa jagikujirwa aja nthiguru ya Kenya na kinya ndene ya kaunti ya Meru. Kuringana na County Commissioner Ouma, atariritie na kuuga maandamano jaja nijonekene kureta hasara. Ni aria ari barike kana atariritie nduka ii nene iria irigiritwe kuunwa aja kaunti-ini ya Meru na into biumba kwithirwa bikiiwa. Kuringana na County Commissioner uju, namenerete makarika ta jaja na kuuga maandamano jabataraa kwithirwa jeja thiiri, indi ti maandamano ja kuthukangia, kwinyangia na kwiya into bia mwingi. Nawe County Commissioner wa Meru, Jacob Ouma, nathithitie ndiunga nteere cia South Imenti muthenya jwa naarua, aria ariungite thokone mwanya mwanya kwariria akari na mono mono mbeu imbithi, na kubaromba bakethira bakithithia maandamano ja jaria jethirite jakithithua kiumia kithiru. Maandamano najo jethirite jagitema ntaame bunene. Katika siku ambazo zimepita, mimi kama County Commissioner wa Meru nimeona mambo ya ajabu, mambo ya kuvuruga amani, mambo ya vijana kutumika kufanya mambo ambayo hayana mwelekeo, mambo ya kutaka kuharibu msingi wa maisha yetu. Kenya hii ni yetu, na Meru hii ni yetu, na Kamachege hii ni yetu, na hatuwezi kuishi na kufanya biashara zetu bila amani. Leo naona mnauza mandizi, ninaona nduma, ninaona viazi vitamu, ninaona mahindi mabichi, ninaona machungwa pale na mambo mengine mengi. Tuko hapa kwa sababu kuna amani. Mtindo ambao umeibuka siku hizi wa watu kuitisha maandamano na wanasema ni maandamano ya amani, halafu baadaye wanapewa ulinzi na askari, baadaye wanageuka wahuni na kuanza kuvunja maduka ya watu na kuanza kuibia watu na kuanza kupiga magari ya polisi mawe na kuanza kuchoma barabara. Huo mtindo naona utatuponza sisi tukiwa Wakenya. Ni aria nkuruki ya kuuga ni hasara inene ikethira ikiretwa ni Amiru aja kaunti iji, nyuma yao kuthithia maandamano na kwinyangia biria bituthiurukirite. Lazima tujiulize, tunataka kuishi namna gani? Inakuwa vipi wewe mwendeshaji wa bodaboda unawekewa mafuta ya shilingi 200, alafu wewe uzunguke na kuvuruga amani? Wakati unavuruga amani, wewe unatarajia kwamba ukishavuruga amani, kesho utabeba watu gani? Kwa sababu ya shilingi 200 ya mafuta ambayo umewekewa kwa tangi na mtu ambaye ako na nia fiche ya kuvuruga amani. Je, Wakati wewe unakwenda na unachukua barabara, unaweka moto, unawasha moto kwa barabara, barabara ambayo iko na lami imetengenezwa kwa bidhaa za petroli. Ile barabara inapochomeka, ile lami pia ni petroli inachomeka. Kisha baadaye hiyo barabara itakuwa na mashimo. Wakati barabara yako ya Ngubu kwenda Embu, ama Ngubu kurudi Meru, ama Kamachege kuendelea, iko na mashimo, hasara ni ya nani? Antu betu, hasara ni ya nani? Wewe mwenyewe umekwenda umechoma barabara. Sasa hiyo ndio maandamano inaitwa ya amani. Wengine wanafunga barabara na kuanza kutoza watu kodi. Wanaanza kukuambia ulete shilingi 50 ndio upite. Nani ambaye ako na mamlaka ya kutoa kodi? Ni serikali ya county. Najua hapa kuna wale wanatoza ile kodi ya hapa, na serikali ya kitaifa. Sasa wakati wewe unajificha katika maandamano ya amani na unakwenda kufunga barabara na kuanza kuwatoza wananchi kodi, unafanya haki ama unafanya uhalifu? Juzi mumeona watu wameamka, wanakwenda na kuvunja hata supermarket ya watu. Supermarket ambayo imeajiri vijana 50. Hiyo supermarket imeajiri Waluhya kama mimi? Imeajiri watu gani? Ana betu. Mtu anakwenda anavunja, anachukua kila kitu. Kesho hiyo supermarket imefungwa. Vijana 50 wanarudi nyumbani hawana kazi. Hiyo ndio tunaita maandamano ya amani. Jameni, hiyo ndio njia tunataka kufuata? Ni aria akirikiria kuuria siasa bakethira bagitumira buthuku mbeu imbithi na kinya kubera bathukia nthiguru iji batithira bakiona bagutongeria. Na wale ambao wanataka viti 2027, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi gani? Mwezi wa 7, mwaka wa 2025. Uchaguzi itakuwa mwaka gani? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Sasa, ni nini hii mnakoroga watu, mnakoroga, mnalete fujo na fitina, kuhonga watoto, kupea mapombe, kukoroga kila kitu? Sasa wakati umekoroga wewe unatarajia kuwa mjumbe, MCA, senator ama nini? Wewe utakuwa senator wa watu gani ikiwa nchi umeshaiharibu? Nkiripotera Meru TV, mbita Jeff wa Gituma. Kiri rutere rungi, ni ati kiri ndionga ya uria niwe waziri wa ruuji atha nthigurune Eric Muga, ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi, narombere gukinya naria ntere na kurithiria muradi jwa ruuji jwa Gakimiki na ndamu iria yendekithitue gwakwa ntere cia Thioroka. Kiri ndionga iji, waziri Muga nataririte mantu kathumba na kuuga ati agatigira kuri na wongereku bwa ruuji ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi na kinya kaunti ya Meru. Ni aria aritite mukana jumurito kiri bamwe ba kandarathi kana contractor baria bai ngugi ya gwitithia na mbere ngugi ici, indi bagachererwa kana bakethirwa batikumirita uria gukubatara. Waziri Muga augite mukandarathi uria ukethirwa akiremerwa ni ngugi yawe agatunywa, na ngugi ici ikomba kwithirwa ikinenkerwa muntu ungi. Ndagara Waiguna narathingatene na gikosi kigima kiria kirathingatite Waziri Muga na au ntere cia Tharaka, na no tubang'anite riboti iu. Baandamanite na mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara, minista wa ruuji na mantu megie urimi Eric Muriithi Muga, na ariungirite murandi wa ruuji gwa Gakimiki na ndamu yendekithitie gwakwa ya Kithioroka. Aria Eric Muga akiariugite kuri mirandi imwe yararire, nontu bwa kwithirwa contractor umwe apetwe mirandi nkuthu giuntu kiraku gikiringithitie kaunti ya Tharaka Nithi na ya Meru. Kuna miradi kadhaa ya mambo ya ukulima ambayo imekuwa stalled. Tukiangalia ile miradi ambayo inafanyika hapa Tharaka Nithi County, kuanzia mahali kunaitwa Nithi Kare Irrigation Scheme, ingine inaitwa Mweteri Irrigation Scheme, ingine inaitwa Rukonja, sijui Mukoi, Kamwangu, all of them have stalled. Kwa sababu hiyo miradi yote inafanywa na contractor mmoja. Yote, na inafanyika mpaka Meru County. And it is very sad and very painful kwamba mtu mmoja ako na contract kuliko 10, na zote hapa Tharaka Nithi, mpaka Meru ilikuwa huko, like one month ago, hazifanyiki na haziendelei. Agakiuria contractor baba kurutha na karugi na kwithirwa bakithiania na mibango ya ministry, na gwaya kwithirwa bakurema bathingate mitaratara kunenkera contractor bangi bara bakaumba gwira. Hautashika hostage the entire county, entire two counties. Contractor nani? Mmoja. Na kama kazi imekushinda, the contract, zile kandarasi zinapeana very clear guidelines on how to disassociate. Si ndio? Ukipewa kazi, fine. Ikikushinda, kuna zile njia za kisheria ambazo ziko katika zile contract zetu za ambavyo tunaweza wachana. Muga akiuga tayari bo ta ministry bagucwera ntaira giuntu giki. That one we have resolved as a ministry. Tumeongea na CEO pamoja na chairman wake, na wote they are well informed on the way forward. Management meeting, you either resume works ama tuachane peupe mchana. Niwe mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara na uria kwandamanite na minista Muga akiaria mantu megie ndamu yendekithitie gwakwa Kithioroka. Naugite murandi uyu ukaruta ntere mbingi cia Tharaka thinani cia ruuji. Akiuga agakubiria ntere iria cingi tigere cia Tharaka kwona kinyamara kia ruuji gikuthira. Turi aa tukenete mono, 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 nontu kana tukumenya indi thina cia Tharaka cia ruuji nithiitinyiite. Nontu kana ndamu ino yakwa igatethia antu betu ba Marimanti ya Kibunga turi, itethie Marimanti town, itethie Nkondi, na yithame mwanka Gatunga na Marawa. Kira niu ta mujumbe wenu nkwenda kwariria, ni nkeigua nkithingata side cia Mukothima, nao tukundwe ruuji, baada ya cia Kariga tukundwe ruuji, gwithwe gutii bantu Tharaka no amwe Tharaka itakunditwe ruuji. Kuuma Kithioroka gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara. Waiguna. Ngicokagira na mantu aria jakarindene ngathiti cietu, ngathiti ya The Daily Nation na ngathiti ya The Standard.